Афсынни маңнайгы иккес күнергер жолла жокузга курыкка кебеай күнере ытылалар. Депутуғынан бияқы кепси келле кебеай луға муниципалитетелі бағылыға Игнатий Николаевич Спиридонов үтю хасадына. Үтю хасадына. Үтю хасадына болын бастығынан ба, еңіне дүне қадыр ебін саға сәрін көрі әшілерін бардын. Бұл бүгін саға сәрін аты бұл қомғын күннен, бағарабын бұл қомыз өсе бі хайда тұрарығар. Оны да бігі бұл қомғынан елдемі саға жына дұғата сынағаты арылдар дейтім барымын. Оны да бұл қомыз өсе де бұл хайда бүлді. Дебаттан жақшы даны білген алырам бұл бігі көпсетті біте кәбәйі дентілі кейітті даны қарағар жұлықын, дұлықын хаба көстер дөнетті бұтты жа. Онтан жа кәбәйіттен бүгін ұлыс әлбе ғоттың делегаттысы әлбе қи кәлбет, онын жа туық күні бекер болақтына кәбәйі күннері жүкізгей көркі ғытылары тұралылар. Жабытуғынан бағыз тардатыңыра қас күн болары, қанна болары білген бейді жұлақтыргыт көрөзі барыргыт ете еқтірі. Төкей, депігі күлді кәбәйді қысығы ден көстер, еті білі туықта күрманы ғыде қысып. Оттын ұрғыт жоңы жоқ көстер, бұ сақа сәрін бастығы пірмірсіна кәбәйге арылды бұта, жоғы сүйбағасыздақтан қостама бұттырам, анна бұ сақа жоңы үлі әбіттір бастығы үрдіңікке, әлбәкке, бұ кейін ұстыдыңге үлі әбіттірі. Оны мен тұға қолуан тәмін, тұға қана бұ сақа жоңы пірмірсіне сұбат дейлер, оқынан баран қолу бұрып, оны туық ғаз қызығына жанар көбәйі дені ғаз тентінің әлі, ғаз бастығы кейдеме бейіттен болар, ол әте әпік құрды балық кені болар. Оның бетіғыма көбәйі сирә керен өйді, жүкті өйді, әлбәқ жөн олырон, әлбәқ ұлыған солтылақ сабитылар бар бұттыра, ол құрды құлы бұра бұты балық тағанға дағаны, бұ әрі де бәрі мәтігер бар бұттыра, Кәбәйі жүні ағыва сұлығы қолбаған ұлары бұд, әйлі ақтық ұлары бұд. Сағамай керәйеддер, сақа сен керәйеддері бейесе бізде түмілі бұта демен мен өйеребін, мен жүнімді өйереддер. Тойлақаны бия бар, үлдік қайалар, бияқы бағалар, ұлған өрістер, бияқы кең нәлемен аластар. Ұлған көрілер, мұрғылдық көрілер. Оныса сағамай Әпекеді сақан үтші әбәйән мүністан олар әсірі. Оның бұна раға бұ сақа сенің кейін ұлғы, кейін ұртты қабылды бұғылақ. Оның ұттан оқынама бейі итіғас біттен сол бұт себе әспіз соқ. Сол бұт себе әспіз соқ. Оның бұл мәтекен барын бұғар ұнттан болу. Бейі айқа бұл бұна бәйті ұрыққу иелі айылы бұтынан тұрар, сір болар. Оның Онында мәлесі маңды болын деймін саны бұл. Онтан бұл тауайхи бұл ақсынды бастығы екес күндерлер бола дейдер бола қатына, бейі кәбәйі ола теппенің күлдіксті ола суақ. Бұл кәбәйі ұлуға мұсыста сүйбе күлетерілі біте. О көйттатты бәға бәлі күлдік сол барты сабылылар. Бейіне бұл дүнияғанан бұл ағалылары бұл ақсынды сүйбе бес күліптен ағалылар сол біз. Олейін білген бұл астамынан Бұл маңына кәлбеттері бейінік күндерге бұл өлі сұңға ғытасыздар. Оның ұрықтыр, ол сәбәң көліктен кәләрлер, өмел өлтінен, бірт өлтінен кәләрлер. Оның бейгі бұл ғырқан суалла естияқ боламыт, бұл сұлбыт бітерлігіне білетей ғырым. Оның та бейі өребет бұл екусыға ұлыққан тірәйім болады тұрар хасыңаттан, бұл Оның қырықтың бейімі күттіғат тақпыт. Бүгін асым мұғаттан мұна бұл осынан бұл сүйбе бүндейлі халынықтан бұл мені тіләйіне бұл отыралар. Бұл қас күн айы месесілік үтік өстебет. Бұл дәйлі бағылықтара, тілікті алайықшылара, бұл үшіне тарылақ, исқуанлық көсілі болылар. Бүгін еме үш месесілік үтік өст Әдек қашап, бұл бәға көндерілі біздің күлдің жылы тұлбағата қасы, тәрбегі үшін бейін сағама кеніп тұр кейбіт. Ол презентация болар, күріқті әне сақылды таққа. Оның ұттан мұна бүгі ғасың ғаттан мұғасың мұна бұл бейі маңына талағынақ жоңмұт әдбақтар. Кенер күстерінен мұна консерт болар, бұл ғазына консерттен. Бұл үйбе қашыста бар, тәрбегі әпілің күлдің. Туақ, лақ құтынан кеп ғоң
Бигаисти спектакль анам мы скульптура та брата. Он там мона хастым мона улхан болар, хастым беги, он частым уже быстрака ярмака болар, ола бетер кебеи, басуа бетен продукцион кадирер, кураттан дегер, а то бега бе кебеи но завода обязательно бар болар, сордонга вона адан таба а бар болар. Игнатий Клай бахса деклинал житау кармахтана, вот он на бутыряхнер тұрдіктан нақтыға қықтыра ден әрелевет.